أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нужер киназего ккурал кӀалал, рарал таравихӀал, бахъараб закат, гьабураб садакъа кинабго къабул гьабиги Аллагьас. Хадус-хадус Рамазаналдаги дандчӀвазе Аллагьас насиб гьабиги киналго, насиб гьабиги Аллагьас, къуват кьеги, тавфикъ кьеги. Гьаниб цинги цере рахъазги бицен гьабуралъул, уммат, исламияб уммат, нилъее лъалаха ТӀадегӀанав Аллагьас ахӀулеб буго цолъиялде. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Нуж Аллагьасул щулияб рухьен, ай дунил исламалда хурхун чӀай щула квен дуца, ولا تفرقوا, нуж рикь-рикьуге. Дирелъул амир, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул хӀадисалги ратулан кеда, жиндаса хадуб: لا ترجعوا من بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Нуж вореха капурзаби кинигин, дида хадур цоцадахун кьабулел, рагъулел, цоцалъ рарал, цоцалъ цинги тушманлъи гьабурал, рикь-рикьарал гӀадамаллъун лъугьин гурин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул хӀадисалзаги батулан кеда. Гьедин Аллагьасул тӀалабги букӀин лъалеб, цинги гӀалайгьиссалам аварагасул цинги суннатги гьелда букӀин лъалеб. Бугонаниги инсанасул гӀуцӀи, нилъер исламияб общество цинги бахъун кколароха, кин бугониги, диналъул вацал, гьоркьо бичӀчӀунгутӀи ккеялде. Ккеялдасан бахъун кколаро. Инсанасул, бусурманчиясул ццин бахъин, цинги гъодин жо ккараб мехалъ бахъунаха ццин, цинги бичӀчӀунгутӀи ккараб мехалъ инсанасул загьирлъулеб гӀаламат буха ццин бахъин. Гьеб ццин бахъин букӀунаха, диналъул вацал, Аллагьасе гӀоло бахъунебги, нилъерго, цинги щивасул жинди-жиндир магӀишаталда хурхун, дулдагьалда хурхун, цинги гӀагарлъиялда хурхун бахъунебги. Гъолъул щибалъул, щибаб Аллагьас гьеб бахъараб цциналъул Аллагь, цинги жиндир гӀурхъи букӀуна, бихьизабураб ТӀадегӀанав Аллагьас. Дур ццин бахъаниги абун, бокьа-бокьараб жо гьабизе ихтияр кьолеб жо ТӀадегӀанав Аллагьасул гьечӀо. Гьедин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абун буго асхӀабасда, жинда цо васият гьабе, лъикӀаб гӀамал, алжаналде лъугьунеб гӀамал малъин абун, لا تغضب, дур ццин бахъунгин абун. Ццин, хӀадисалъул магӀна тӀехолеб мехалъ, бицун баян гьабулеб мехалъ, гӀалимзабаца абулеб буго, гьеб ццин бахъинчӀого кин букӀунеб чиясул гӀадатияб жолъидал. Гъолъул магӀна бугила, дуца дур ццин бахъине гӀадатияб жо буха, бел малъа-малъараб гьабугейин абураб магӀна. Гьеб кутакалда кӀвар бугеб насихӀат буго, диналъул вацал. Гьелъ цинги нилъеца цо дагьаб жакъа бицина, жакъа нилъедаги бихьулеб бугеб. Нилъер гьечӀоха лъалеб, тӀаде балагьун бихьулеб, ккараб-тараб жо, цинги бусурбаби гурел чагӀазулгун, цоги рахъалдехун бугеб, цинги ццин бахъинги, гьелде рахъине ккараб, цинги гьелде, цинги хӀадуризеги тӀаде рахъине гьабулеб гьабсагӀат хӀалтӀи бугебани нилъеца батӀияб бицинаха, гьеб гьечӀоха жакъат. Жакъат бугоха бусурбабазда жанибго бугеб. Цинги бичӀчӀунгутӀи цоцазда, бусурбабазда жанибго бугеб къецанди, гьелъ цинги гьеб мехалъ щибха гьабизе кколеб, диналъул вацал, гьеб мехалъ нилъ кин рукӀине кколел, ккун буго гьанже эб, дида цо жо батӀиясехъ бичӀчӀулеб буго, досда батӀиясехъ бичӀчӀулеб буго, гьеб мехалъ щиб гьабизе кколеб, нилъеда щиб абулеб буго шаргӀалъ? Гьедин ругел заманалда. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله والرسول. Нуж мутӀигӀлъейила Аллагьасеги, Аллагьас малъухъе хьвадейила нуж, والرسول, Аллагьасул аварагас малъухъе хьвадейила нуж. ولا تنازعوا, ле, бусурбаби, нужеда гьоркьоб бичӀчӀунгутӀи ккараб мехалъ, لا تنازعوا, нуж цоцалъ. Нужеда Аллагьас тӀадкъайги буго, цинги гьабизе кколеб хӀалтӀиги буго, бачин кколеб динги буго цебехун. Гьеб гьабулеб жо гьоркьоб нуж цояс гьанисехъ бичӀчӀун, цояс бичӀчӀун абун, لا تنازعوا, нуж цоцалъ дагӀбадугейила. Ай, нужеца бахунгейила гӀурхъи Аллагьас бихьизабуралдасан. فتفشلوا, нуж хӀинкъараллъун лъугьунел гьеб мехалъ, цоцалъ рараб мехалъ, цоцаде ццин бахъин цоцаде буссараб мехалъ, нуж риххараллъун лъугьунила. وتذهب ريحكم, нужер къуватги далъулел абулеб Аллагьас. «Васбиру», нужеца сабру гьабейила. Ццин бахъараб мехалъ, цоцалъ дагӀбадизе гъира бачӀаниги дагӀбалде, цинги къацан, цин рагъалде бачунгейила, «Васбиру лагӀаллакум туфлихӀун». Гьеб мех гьедин хьвадани нужее талихӀ букӀине бугин абун. Гьеб аятал жаниб ТӀадегӀан Аллагьас нилъее бицун буго, диналъул вацал, рецепт, нилъ кин рукӀине кколел. Нилъеда бичӀчӀизе ккола диналда жаниб, цоясда цо жо гьадинсехун бичӀчӀун, цогидасда дудисехун бичӀчӀун бугеб мехалъ. А гьаб жо буго кӀиясего Аллагьасе гӀоло бахъун буго гьажицин. Дида кколеб буго хӀакъикъат битӀараб, Аллагьасе бокьулеб жо гьаб пишаялда жаниб бугин абун, дов цоясда кколеб буго гьелъул гӀаксалда бугин абун. КӀиего чиясе бокьун буго щиб жо? КӀиясдаго бокьун буго хӀакъикъатги битӀарабги. Амма кӀиясдаго батӀи-батӀисехъ бихьун, гьелъ абулеб Аллагьас: «Ва ла таназагӀу», нуж цоцалъ дагӀбадуге гьеб мехалъ. Нужер щивасул гьеб букӀха Аллагьасе гӀоло бахъарабцин. Гьедин бугунани. Аллагьасе гӀоло бахъарабциналъ нилъ рачине бегьуларо, диналъул вацал, Аллагьас малъаралъул гӀаксалде. Гьеле гьеб жо кантӀизе ккола нилъ гьеб жоялде. Гьадинаб жо ккараб мехалъ, нилъеда бичӀчӀизе ккола, нилъеца цо дагьаб гӀодоги риччан, личныялде бачӀиналде нилъ чӀезе ккола, чӀая, чӀая. Гьанже киб бачӀине бугеб гьаб жо? Буго гьанже цо масъала ккун буго, дида кколеб буго, пуланаб чияс абухъ гьабизе кколел абун, цогидасда кколеб буго, гуро, гьелъул гӀаксалда абулеб буго цогиги, дос абухъ гьабизе кколел абун. Гьаниб кӀияцаго щиб гьабизе кколеб? Гьеб мехалъ ургъизе ккола халкъ. Гьанже бахъуна цин. Гъоб бицунаго, бицунаго, мун бихьинчи гуро, мун гӀадан гуро. Гьелдаса уна цебеса цебе уна, диналъул вацал. Гьеб лахӀзат щиб бугеб? Гьеб лахӀзат буго шайтӀан бищун нилъесан бохараб заман. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абун буго, БетӀергьан, дица дуда гьарулила, дижедасан, дидасан тушман вохизавиялдасан, тушман вохулеб гӀамал дижеса лъугьиналдасан дица цӀуни гьарулел абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьелеха нилъер бищун бугеб тушман шайтӀан бугелъул, диналъул вацал, гьелъул атбагӀалги ругелъул, диналъул вацал. Гьеб кӀиго чиясда гьоркьоб гьединаб кӀалъай ккараб заманалда диналда жаниб кӀалъай ккараб заман буго гъолъие бищун гуро хӀаччолеб заман, лъугӀиго гьечӀеб кӀалъай ккана гьазие гьоркьобил абун. Нилъеца цӀунизе ккола, диналъул вацал, гьеле гьеб мехалъги шаргӀалъул гӀурхъалаби. Нилъеда бичӀчӀизе ккола цо жо, дуда гьедин ккараб гӀадин, досдаги гъолъул гӀаксалда кколеб букӀин, досдаги гъоб хӀакъаб жоин кколеб букӀин. Нилъеца цоцазда кӀалъазе ккола нилъ берцинго. БичӀчӀизабизе ккола, жиндир-жиндир агьлу, гӀилму бугони, гӀалимас жодор гьоркьоб букӀинарищ? ГӀилму гьечӀеб чагӀаз нилъерго пикру бицана, досда досги бицана. Балагьизе лъугьана хӀакъаб, лъачӀи бачӀичӀа кӀиго цояда, жиб жинда тана. ДагӀбаялде, кьабиялде, рагъиялде гьеб бачине кинго нилъее нух гьечӀо, диналъул вацал. Гьедин гьелъ абун гӀалайгьиссалату вассалам аварагас, нуж дида хадур цоцаца чӀвалел капурзаби гӀадалъарал чагӀилъун лъугьунгин абун нилъер васият буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъоб ццин бахъи, цинги битӀун буго, дур бахъуна ццин. Ще дуда кколеб буго, гъоб гьабулеб жоялъ зарал гьабулеб бугин диналъе, квалквал гьабулеб, гъосда кколеб буго гӀаксалда, гьагъаб жиндир гӀурхъуда щвараб мехалъ, бищун квешаб бакӀалде щвараб мехалъ, дов шайтӀан нилъедасан бищун бохараб заманалда долъул мугъ беккизабизе хӀалтӀизе ккола, диналъул вацал, нилъ. Нилъеца бугеб жоги абуна тӀокӀаб. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулеб буго, досул цинги ясалъул лъимер хвараб мехалъ, гӀодун вуха, магӀу чвахун вуха, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул. Цинги мунги щвечӀас авараг гӀодун абун, гӀажаиблъараб мехалъ асхӀабас гъос абун буго, ракӀги бакъвалила жиндир, магӀуги чвахула жиндир, амма жинца цинги Аллагь разияб гурунани рагӀи абуларин абун. Гьелдаса мисал босун, нилъер диналъул вацал, нилъецаги цинги ракӀги бакъвала, дуда унтула гъоб, дуда щай, дуда къайдала мекъаб жо бугелъул доцояс гьабулеб. Цинги бахъуна, амма Аллагь разияб гурунани жо абуге, диналъул вацал. Гьеб мехалъ гьеб шайтӀаналъул мугъ бекула. Заманалдасан Аллагьас хӀакъикъатги загьир гьабула. Цинги кӀиявго чиясул гьоркьоб личный жо букӀинчӀелъул личныялде бачунги гьеб. Аллагьас Къуръаналда абулеб: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتها الأنهار، تحتهم الأنهار. ونزعنا ما في صدورهم». Дица гьезул алжаналда ругел гӀадамазул ракӀазулъ ругел, من غل, гьезул цоцадехун букӀараб рокьукълъи ккараб, дуниялда ккараб гьадинал чинаб жо нахъе босулила. تجري من تحتهم الأنهار, гьезда чвахулел гӀоралги рукӀунила, рахӀаталда рукӀин ругин абун. Гьелъ щиб гьелъ кьолеб? Гъо кӀиявго чи Аллагьасе гӀоло бугунани, гъо кӀиявго алжаналде данделъулелъун бищун буго Аллагьас. Гъозул рекӀелъ букӀараб гъоб дуниялда ккараб кӀацӀги кӀочонтизабулелъун бищун буго Аллагьас. Вацал хӀакъикъаб жо тӀагӀинабулелъун бищун буго. ГӀали радияллагьу гӀангьу, гьединаб лъи мисал нилъее лъалаха, диналъул вацал. ХӀакъикъат Цоясда гьадинаб хӀакъикъатлъун ккун, доб цоясда доб цояб хӀакъикъат битӀарабилан ккун ккараб бищун кӀудияб лъугьа-бахъин нилъер дин тарихалда жаниб ГӀалилги радияллагьу гӀангьу, МугӀавия радияллагьу гӀангьу гьоркьоб ккараб буго. Гьаб аятги цӀалун, ГӀали радияллагьу гӀангьу гӀемер гӀодулаанила. Гьес гьарулаан, я БетӀергьан, гьединазеслъун гьарихъайилан. Ибн ХӀажар ал-Гьайтами абун кӀудияв имам бугоха. Цинги имамзабазулги рукӀуна, рахӀимагьумуллагь, гъозулги букӀуна жодор-жодор цо батӀи-батӀияб. Щивасул жиндирго, чиясул хасиятал бараб букӀунатлъиха, цо цодал батӀияб пикруялда ругел, цинги агьлу-суннаталъ рахъарал чагӀазе, пикруялда ругел чагӀазе цо-цо рагӀи абула гъосха, цо гьадин согӀу рагӀи аматула, амма ФатхӀул Мубиналда гъос хъвалеб буго, жиндир хьул бугила, гьаб аяталда гьалда гъоркье ккелилин, киналниги батӀи-батӀиял рикьалабиха гьанже мугӀтазилатал дол гьал, гьелдеги Аллагь гурхӀулин хьул бугил абулеб буго Ибн ХӀажар ал-Гьайтамияс. Щай гъоздаги гъоб уеб гъодин лъикӀабилан кунлъидал гъозги бицунеб бугеб. Гьедин хьул бугин абулеб буго Ибн ХӀажар ал-Гьайтамияс. Диналъул вацал, нилъецаги бачунге диналъул хабар батани нилъеца бицунеб. Личный жо батани дие къваригӀараб, личный жо батӀияб жо буго. Диналъул батани бицунеб, диналъул хабар диналда те, диналъ малъухъе гьабе, диналъ чӀайин арбалдаги чӀа, диналъ къватӀиги рахъунге. Аллагьасе гӀолойин абун гьабулеб кӀалъай, Аллагьасе рихараб, цинги хӀарамги, ци фискъуги, цоги-цогидаб жо гъорлъе бачунге гьеб каламалда жаниб. Гьебмехалъ дов шайтӀаналъеги гъолъул интерес хола, жигъуб, жибго жинаса гӀодобуссунги уна. Аллагьас Къуръаналда абула, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Ва ла танабазу бил алкъаб, биъсал исмул фусукъу баъдал иман». Нужеца цӀарал лъуге цоцазда. Гьадиналин, додиналин абун, батӀи-батӀиял цӀарал лъуге цоцазда. КигӀан квешаб цӀар бугеб иманалдаса хадуб фискъуялъул. Аллагьасда данде кколарел цӀарал цоцазда лъей кигӀан квешаб пиша бугин абун Аллагьас. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъ тӀоцересел гуро, цинги ахирисел ратиларо, ккола заман-заманалда обществоялда, цинги цоцазда бичӀчӀунгутӀиги. Щайила щиб, кӀиябго рахъалъа чияс абула, щибила гьениб бичӀчӀизе жо бугеб, щиб щила, кинила бичӀчӀулар, гьадин гурищила бугин абула кӀиябго рахъалъа чияс. Гьеле хадуб рикьи ккараб бакӀ. Гьедин мех гьеле хадуб. ШайтӀаналъ квералъ лъалеб заман, гьанчи гьал, гьабсагӀат гьаз гьаб гӀурхъиги бахуна, гьабсагӀаталъ гьал цоцалъеги уна, гьал цоцазул биги хӀалал гьабула, цогидабги гьабула, цогидаб ургъизе лъерал цӀаралги лъола. Эхе-эхеде бахуна, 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 бахуна. Гьаб шайтӀаналъул гьаб нилъеда биччараб ток свинабе, диналъул вацал. Аллагьасул шаргӀалдаса рахъунге. Аллагьасул шаргӀалдаса рахъун, Аллагь разияб гурун рай, кигӀан дур ццин бахъун батаниги цо жоялда. Нилъер гъоб гӀадат буго чиясул, нилъего чиясда цӀикӀкӀун бахъуна ццин. Гьасул рагъар балагьилан рагъарла нилъ. Гьасул балагьила пикру бихьизилан. Гьаб кигӀан ццин бахъаниги Аллагь разияб гурун рагӀи абуге, Аллагь разияб гурун пиша гьабуге, Аллагь разияб гурун пикру хӀалтӀизе биччаге. Гьебмехалъ гьелъул жибго гӀодобуссун уна. Аллагьас хӀакъаб жо хӀакъаблъун бихьизе, батӀулаб жо батӀулаблъун бихьизе, хӀакъалда нахърилълъине, батӀуласа рикӀкӀад чӀезе Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Аллагьас цӀунун таги, Аллагьас сабруги кьеги, Аллагьас Къуръан тӀамуги гӀадинан, цинги нилъер гьоркьоб бугеб, цинги жакъа бугеб хабарги Аллагьас нахъе босаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.